Une glace voulait faire des pancakes, mais ses parents lui disaient de manger du poisson congelé. Elle n'était pas trop chaude, mais elle a mangé quand même. Et puis, oh non, une de ses dents s'est cassée. Elle en a eu marre, et elle est partie du réfrigérateur. Dans la rue, elle a goûté des trucs comme de la barbe à papa et des hot dogs. Mais elle a commencé à fondre et elle s'est évanouie. Heureusement, une bouteille de lait l'a trouvée et l'a emmenée chez un chef célèbre. Le chef lui a dit de retourner au réfrigérateur, mais la glace a dit non. Elle en avait marre de la même chose tout le temps. Alors, le chef a demandé à un type qui s'appelle Monsieur Dorito de faire un casque spécial pour la glace. Au début, elle n'a pas aimé, mais après, le casque est devenu super cool. La glace l'a mis, et elle a emmené sa famille au restaurant. Ils ont mangé des pancakes délicieux ensemble et la glace était super heureuse.